uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha, awˬ yaˇ peuˇ awˬ yaˇ chi teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu henˇ ve awˬ moˍ yaˇ geh teˇ geh lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ henˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha g'uˇ shehˍ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ leh, dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ ve maˇ k'oˆ, teꞈ la nawˇ la ve awˬ bon awˬ shinˉ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ henˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ hui teˇ nyi g'a ciˉ k'oˆ a nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le. 我在基督里是谁？Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ lehˬ a shu le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le. Daꞈ daꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ na g'a cawˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ na g'a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ kaꞈ awˬ lawn cawˬ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ kaꞈ piˇ-a taˍ naˍ pa naˍ haˉ tiˉ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la g'a ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve htaꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw ca ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ maˍ k'ai ve yoˬ mehˍ laˇ bon te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ na g'a cawˇ jaˇ mehˍ laˇ. Chi ve teˇ maˬ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ chaw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve tawˇ hkawˇ yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve na g'a ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve htaꞈ maˇ na g'a shiˍ ceh k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ haˍ chehˇ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ awˬ meh ceh hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve htaꞈ na g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 8 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 32 awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Naˍ baꞈ teˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ htaˇ hehꞈ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve, na g'a ve, na g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, You shall know the truth. You shall know the truth. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, oˇ teˇ hkui awˬ maˇ shiˍ sheˍ ve yoˬ. Tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ, te tuˬ yoˬ, laˬ tuˬ yoˬ, caˇ tuˬ yoˬ, k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw maˇ biˇ sheˍ ve mehˍ laˇ, maˇ te hpehꞈ sheˍ ve. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Tuˬ yoˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh maˇ g'a chehˇ a leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ peuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ a laˇ. Chi pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ 8 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 32 chaw, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve mehˍ laˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Shiˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve mehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ htaˇ hehꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ shawnˍ g'a leh, hteˇ ve cawˇ ve ngaˬ hui chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ a k'oˆ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ hk'awꞈ laˇ gaˇ ve naˍ baꞈ teˇ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve a yeˇ uiˍ a k'oˆ ve. Chi hk'e k'oˆ haˆ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a k'oˆ ve. Nyi g'aˇ shehˆ g'aˇ a ciˉ k'oˆ a nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ciˉ k'oˆ a nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a mehˍ, g'a mehˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh maˍ k'ai le. K'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ maˬ chaw chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ oˬ ve, Hkriꞈ yaˇ mawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ ha g'aˇ htaꞈ nawˬ ca na nyi nyi sheˍ le. Na nyi, nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'oˆ hk'awꞈ g'a chehˇ ve mehˍ. Nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ laˇ k'oˆ leh na piˇ-a. Maˇ k'oˆ hk'awꞈ g'a le. A shu awˬ to htaꞈ hiˆ ehˉ maˇ hiˆ ehˉ k'oˆ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e dawˇ chehˇ leh awˬ hk'e, hk'a dehꞈ haꞈ haˆ ve teˇ ceuˬ maˇ tawˆ la ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ teˇ maˬ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ peˬ pa ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve aꞈ te leh tawˇ yaw ve aꞈ te leh nyi ma taˍ hk'aˇ, mehˆ caˆ mehˆ shiˍ nyi hk'aˇ teˇ ceuˬ le le cawˬ pa e ve k'oˆ ma. Na chehˇ ve mehˍ, laˇ na chehˇ ve mehˍ, teˇ hkawˇ ve maˇ baˬ leh na chehˇ ve maˇ zuhꞈ e. Pa e tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Iˉ laˇ, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o change k'oˆ ve, we can be changed. Ngaˬ hui pa e tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve teˇ hpaˍ teˇ maˬ htaꞈ maˇ na g'a k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, zuhꞈ maˆ maˇ chehˇ ve hk'e le ceh hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ henˇ leh, awˬ bon te leh hk'a dehꞈ henˇ leh, nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ yonˍ g'a piˇ. Nawˬ yonˍ g'a laˇ k'o, nawˬ chehˇ kuiˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu hpehꞈ ve le k'oˆ leh, shu htaꞈ na piˇ-a nyi. Awˬ lawn chi htaꞈ kaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ g'aˇ lonˉ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi, yonˍ ve teˇ ceuˬ chi g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw ceh, g'a kaˇ ve chi, Hkriꞈ awˬ lawn shu hto laˇ ve htaꞈ pa taw, hto piˇ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ awˬ lawn g'a kaˇ leh yonˍ la ve ceh. Hk'e k'o, nawˬ awˬ to nawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yonˍ g'a k'o, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw yoˬ. A menˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, neˇ Saˍtanˍ awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ hpehꞈ-o ve, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ-o ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chi ve yoˬ hehꞈ. Ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ ve laˇ k'oˆ ve chi, nawˬ hk'aˇ nawˬ yaw hk'awꞈ tuˬ loˍ-a k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve na nyi hkawˇ chi, a shu yawˇ hk'aw yawˇ na nyi tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ hk'aw yawˇ na nyi leh a shu yawˇ hk'aw yawˇ hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve laˇ maˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chi, venˇbaˆ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te jaw leh maˇ te yaꞈ sheˍ ve hk'e le G'uiˬsha shawˍ laˇ ve k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve chaw maˇ heˆ k'o mvuhˇ naw ma lo k'ai tuˬ ve a hkawnˍ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma lo loꞈ-e tuˬ ve a hkawnˍ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ cawˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ. Chaw yaˇ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ leh, chaw yaˇ te ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chaw daꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ kaꞈ yehˇ maˇ g'a. Oˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chaw daꞈ teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo maˇ ca g'aꞈ mi taˍ. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ htaiˍ htaꞈ maˇ ca g'aꞈ mi taˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ nyi leh chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ dawˇ sha ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ naˬ hk'aˇ k'aꞈ maˇ tawˆ la kaꞈ yaꞈ piˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aˇ va ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ, yonˍ yeˬ g'a ve teˇ maˬ cawˬ cawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 5 maˬ ka naˆ 1 htaꞈ ca nyi shaˍ. Chi pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ loˍ jaˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ na nyi leh hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo maˍ k'ai laˇ taˍ ve Liꞈ hpu maˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a dehꞈ na yuˬ leh awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ g'a cawˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 1 htaꞈ nyi shaˍ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ chaw yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ aˬ htoꞈ ma te Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hpu htaꞈ choˬ kaꞈ peu laˇ le k'oˆ k'o, Laˇ huˍ liꞈ leh Kaˇlaˇ hpu liꞈ a ciˉ peu daꞈ ve htaꞈ pa taw, peu laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi ve King James k'oˆ ve liꞈ hpu chi awˬ shu awˉ lawˉ lawˉ aꞈ yaꞈ tawˆ a ve, Heˍbrehˇ liꞈ, Heˍlaˍsaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ tawˆ la ve awˉ lawˉ peu teˇ moˍ ve liꞈ hpu yoˬ le. Hk'e k'o, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ dawˇ sha ve k'oˆ ve teˇ hkawˇ cawˬ ve k'oˆ ve, gawˬ daꞈ dawˇ sha ve, Laˇ huˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, Laˇ huˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la ve yoˬ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi htaꞈ pa taw, yonˍ ve htaꞈ pa taw, yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ dawˇ sha ve cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui gawˬ daꞈ dawˇ sha ve htaꞈ g'a peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gawˬ daꞈ dawˇ sha ve g'a peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw gawˬ daꞈ dawˇ sha ve g'a peuˬ k'oˆ a ve k'oˆ ma. Gawˬ daꞈ dawˇ sha ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve, Laˇ huˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw gawˬ daꞈ dawˇ sha ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ taˍ maˇ shiˍ. Laˇ huˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ, cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ k'oˆ a ve le. Gawˬ daꞈ dawˇ sha ve awˬ taꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hkawˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ peace k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve aꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve laˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve aꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve, gawˬ daꞈ dawˇ sha ve aꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve maˇ heˆ k'o gawˬ daꞈ dawˇ sha ve chi kaꞈ, tcuhˉ kuiˬ teˇ k'o teˇ kaꞈ iˉ chi a ve yoˬ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ a laˇ law k'o, gawˬ daꞈ dawˇ sha ve g'a ve, gawˬ daꞈ dawˇ sha ve g'a ve chi awˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve aꞈ pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hawˍ k'awꞈ cawˇ daꞈ la peuˬ. Chi hk'e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve pa taw, gawˬ daꞈ dawˇ sha ve g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ dawˇ sha ve teˇ maˬ g'a ve mehˍ. Gawˬ daꞈ dawˇ sha ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a tuˬ a yeꞈ jaˇ. Nawˬ awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ dawˇ sha ve maˇ g'a k'o, teˇ pawˆ bon maˇ lawˬ a k'o kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a naˍ. Maˇ heˆ k'o, bon yehˬ hk'aw teˇ shiˉ maˇ k'ai k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a hehˉ dawˇ k'o, oˇ ve chaw maˇ g'a hehˉ, chi hk'e hpehꞈ la hehˉ k'oˆ ve, dawˇ hkiˉ ve, dawˇ hkiˉ dawˇ loꞈ tiˉ cawˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ gawˬ daꞈ dawˇ sha ve maˇ g'a. Gawˬ daꞈ dawˇ sha ve maˇ g'a. Maˇ g'a ve chaw teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ ve htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ g'a ve chi awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a ve aꞈ pa taw, maˇ na g'a ve aꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ ve awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yawˇ sheˍ ve miˬguiˬ awˇ ceˬ cawˬ ve maˇ heˆ leh awˇ ceˬ teˇ maˬ chi awˬ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce ve bon hkawˇ kaˇ leh, ngaˆ g'awˇ caˇ sheˍ ve awˬ yeˬ yeˬ g'a maˇ g'a, miˬ shaˍ heh ve aꞈ pa taw, nyiˇ maˬ haˉ pui de lo ce ve teˇ hkui tiˉ ha lehˬ leh teˇ hkui tiˉ le ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ aˉ chu bui lo ce ve, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ, miˬguiˬ ve dawˇ ha tuˬ, miˬguiˬ ve hpu shi ca hk'aˆ pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpu shi ca hk'aˆ cawˬ nyiˉ tiꞈ yaꞈ tiꞈ ve aꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ oˇ nawˬ nehˆ dawˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ g'a ve aꞈ pa taw, awˬ yeˬ yeˬ la kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la maˇ g'a, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve miˬ hkuiˇ awˬ hk'aw lo ce ve awˬ yawˇ teˇ maˬ cawˬ na g'a ve k'oˆ ve, na g'a ve, knowing to God, knowing to God k'oˆ ve, understanding and knowing to God, na g'a leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la ve, ce taˍ ve awˬ yawˇ oˇ ve teˇ maˬ cawˬ miˬ shaˍ daꞈ ve yaꞈ pa taw, awˬ hk'aw hk'a gaˬ ce loꞈ-e leh, miˬ shaˍ k'awꞈ hoˆ beh sheˍ leh, iˉ kaˆ g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ yiˍ yeˬ tawˆ la ve, oˇ ve chaw na g'a ve. Chi pa taw nawˬ awˬ hk'aw lo na g'a ve teˇ maˬ loˍ-a laˇ. Na g'a ve cawˬ htaˇ, yonˍ ve cawˬ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve mehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ dawˇ sha ve cawˬ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ awˬ pon yoˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaꞈ piˇ. Zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Kanˉ te chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo shiˍ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a gaˬ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, nyi ma lehˬ lehˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, awˬ bon chi nawˬ awˬ hk'aw lo g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hawˍ k'awꞈ cawˇ daꞈ leh, k'oˆ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve htaꞈ maˇ kawˆ-o. Chi teˇ pawˆ G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ leh moˬ naˆ awˬ hk'aw lo baˬ keu laˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ kawˆ-o. Oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chaw kaꞈ cawˬ la ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tuˬ ve chaw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a heˆ leh g'a na g'a leh nawˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la keuˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, awˬ lawn k'o yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ la ve awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ dawˇ sha ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo peace k'oˆ ve teˇ maˬ, gawˬ daꞈ dawˇ sha ve k'oˆ ve teˇ chi cawˬ, nawˬ leh ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ gawˬ daꞈ dawˇ sha ve uˉ peunˍ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve maˇ uˉ peunˍ-oˬ. Venˇbaˆ maˇ uˉ peunˍ-oˬ. Gawˬ daꞈ dawˇ sha ve teˇ maˬ uˉ peunˍ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ ve nyi ma shiˍ leh ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve chi awˬ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ-oˬ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shawˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la peuˬ. Nawˬ htaꞈ suhˉ jeˬ suhˉ taˆ ve nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Suhˉ jeˬ suhˉ taˆ ve nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hkanˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a ponˬ peuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ-a. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ, nawˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ nawˬ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ laꞈ haiˉ kaꞈ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'e le nawˬ g'aꞈ te leh, nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve, a hk'e le piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ suhˉ taˆ suhˉ jeˬ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ nawˬ mehˆ naˇ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ maˇ loˍ, nawˬ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ beuꞈ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ. Peuˬ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ aˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e te yaꞈ leh venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh, hk'aˬ hk'e te chaꞈ chiˆ leh, hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ kuiˇ kuiˇ nuˬ nuˬ kuiˇ nuˬ behˬ nuˬ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a paˍ k'ai aˉ leh, chaw teˇ hkeh kaꞈ hpehꞈ maˇ cawˇ ve, chaw luˬ chaw kuiˇ chaw chaꞈ chiˆ yoˬ k'oˆ leh, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ aˉ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ shaˉ naˍ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ leh, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve chi awˬ, Haˍleˍluˍyaˍ, Aˍmenˍ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ nawˬ k'oˆ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh nyi shaˍ. Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Hk'e te leh, nawˬ hui na-e la tuˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ-oꞈ. hteˇ ve cawˇ ve chaw bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ bon lawˬ leh G'uiˬsha na ve maˇ na ve chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo cawˬ ve, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chi ve hk'e le nawˬ g'a chaꞈ nyi cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, nawˬ hui na e la tuˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw chi awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve. Aˍmenˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, kanˇ paˆ g'a ve k'oˆ ve chi ve laˇ, kanˇ paˆ g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ bon lawˬ leh na e ve maˇ na e ve chaw, nawˬ kanˇ paˆ cawˬ maˇ cawˬ ve cawˬ chi htaꞈ g'a nyi ve maˇ heˆ leh, nawˬ bon lawˬ leh na e ve law k'o lehˬ, nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw na e ve. Nawˬ bon lawˬ leh maˇ na e k'o, nawˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ leh, kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve chaw, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ leh. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw bon lawˬ ve chaw kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Saˍ laꞈ awˬ to bon lawˬ piˇ leh shu neˇ geh ve kaꞈ tawˆ e jaw. Iˉ kaˆ k'aw tuˍ piˇ ve yoˬ. Neˇ tawˆ e leh iˉ kaˆ tuˍ piˇ ve. Ngaˬ leh bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ve chi, naˆ tsuhˇ maˇ dawˬ dawˬ e te leh, naˆ tsuhˇ maˇ dawˬ leh tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve bon lawˬ piˇ leh na e ve kaꞈ pehˇ-a. Chaw aꞈ kaꞈ bon lawˬ piˇ leh na e ve. Hk'e k'o, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ laiˉ pawˆ bon lawˬ leh a shu yawˇ awˬ to kaꞈ na e jaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Aˍmenˍ, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve chaw, nawˬ yonˍ k'o nawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw ve, hk'a te hk'a dawˇ ve kaꞈ, hk'a te hk'a dawˇ ve kaꞈ a shu yawˇ awˬ to ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shu le k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ g'a tuˬ a yeꞈ uiˍ jaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ pehˇ jaˇ shawˍ. Yaˇ naˬ kaꞈ ngaˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ lawˬ piˇ k'o, ngaˬ yaˇ chi na e tuˬ yoˬ. Aˍmenˍ. Chi hk'e te yoˬ-e. Ngaˬ hpawˇ mawˇ chaw hkawˇ maˇ na ve kaꞈ, ngaˬ chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ bon lawˬ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Aˍmenˍ k'oˆ ve a yeꞈ uiˍ jaˇ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a yeꞈ uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ngaˬ lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ ve maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw, g'a nuˇ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, yaꞈ daꞈ tzuhˆ daꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paˍ hk'ai chehˇ ve, ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve htaꞈ maˇ na g'a ve chaw chi, tzuhˬ kaꞈ dawˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Shu kaꞈ dawˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Shu aꞈ kaꞈ hk'aiˉ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Shu aꞈ kaꞈ yaꞈ gaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ a shu le tehꞈ na g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ yeˬ g'a ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo nyi ma sha leh gawˬ daꞈ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ ve tehꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yonˍ g'a-oˬ law k'o, nawˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha geh lo teˇ nyi le kaꞈ tzuhˆ k'ai gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ. Kaˉ naˆ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ. Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 10, kaˉ naˆ 19 leh 20. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma haˆ haˉ te leh loꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui loꞈ-e ve lehˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon hpaˍ kaˍ htaꞈ yehˬ baˬ taˍ leh, co ha teꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˆ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon te pawˍ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh loꞈ-e ve yoˬ. Hpaˍ kaˍ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ leh ngaˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma haˆ haˉ te leh loꞈ-e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nyi ma shiˍ haˆ haˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve, nyi ma shiˍ haˆ haˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh loꞈ-e tuˬ a yeꞈ g'a k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te meuˆ daꞈ ve hk'e le te leh, G'uiˬsha awˬ paˇ awˬ chehˇ ve hk'e le, mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve hk'e le te shawˍ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chi hk'e te bon lawˬ tuˬ ve htaꞈ saˍ laꞈ nawˬ hui htaꞈ feu a laˇ ve, saˍ laꞈ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve, nawˬ hui chi teˇ maˬ ceh kaꞈ g'a-oˬ law k'o, nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve, nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ suhˉ teˇ k'awꞈ kaˇ gaˇ k'ai ve aꞈ kehˉ, nawˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh nawˬ hk'a dehꞈ te cawˬ leh teˇ shiˉ maˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh leh yonˍ yeˬ g'a htaˇ hk'a geh, nawˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ la-oˬ kaꞈ, daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui laˇ-oˬ yaˇ-oˬ. Chi ve G'uiˬsha geh bon hk'aˬ hk'e te lawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve awˬ heˆ leh tawˇ yaw ve, hk'aˬ hk'e te ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te yonˍ ve, chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve aꞈ, saˍ laꞈ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ ve nawˬ, saˍ laꞈ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve nawˬ htaꞈ keu a laˇ ve, nawˬ htaꞈ hiˆ yuˬ piˇ tuˬ ve awˬ pon, chi hk'e le saˍ laꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ maˇ yonˍ g'a ve chaw, peuˬ taˉ ve aꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ leh, peuˬ taˉ ve te yaˇ ve venˇbaˆ oˇ ve teˇ maˬ chaw, peuˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ k'o k'o, a shu yawˇ ve yaˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ k'awꞈ te leh yaˇ hu a laˇ law k'o, yaˇ k'awꞈ te shawˆ ve, yaˇ k'awꞈ peˍ naˆ pehˍ ve, yaˇ miˬ k'awꞈ duˇ pehˍ ve, yaˇ iˉ kaˆ tuˬ pehˍ ve, yaˇ k'awꞈ laiˉ ceuˬ yaˇ k'awꞈ paw leh k'awꞈ te suh ve, chi hk'e ve aꞈ ca dawˇ nyi ve k'oˆ ve, a shu awˬ hk'aw lo te yaˇ ve venˇbaˆ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ k'oˆ, shu mawˇ maˇ k'oˆ, shu miˇ ma e te ve, shu miˇ ma aꞈ ca kaˇ ve, shu hpawˇ mawˇ aꞈ ca kaˇ ve, chi hk'e ve venˇbaˆ yaˇ maˇ shiˍ yaˇ fiˍ dawˬ ve, chi hk'e ve aꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh oˇ ve chaw venˇbaˆ oˇ ve chaw hpaˇ sheˍ ve aꞈ pa taw, oˇ ve aꞈ tiˉ dawˇ nyi k'ai leh a shu awˬ to ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ g'a ve chaw, chi ve aꞈ chaˇ ve yehˬ, chi ve aꞈ leuˉ baˬ tuˬ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, chi aꞈ pa taw G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ yonˍ g'a leh, Yoˇhanˬ 8 ka neˉ 32 maˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ ve nawˬ htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e ve htaꞈ nawˬ na g'a k'o, nawˬ chaw gawˬ daꞈ dawˇ sha ve g'a ve k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 10, ka naˆ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, we have peace with God ce. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ gawˬ daꞈ dawˇ sha ve g'a peuˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ k'oˆ ve chaw, nawˬ awˬ hk'aw lo nyi ma sha ve, nyi ma sha ve chi ve tawˆ la ve mehˍ laˇ. Chi aꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ nawˬ g'a kaˇ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 1 maˬ ka naˆ 17 awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo, yonˍ ve awˬ hk'oˆ k'awꞈ yonˍ maˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi aꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ g'a laˇ law k'o, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a-oˬ ve, co ha teꞈ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a peuˬ. Co ha teꞈ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ leh maꞈ hpehꞈ leh aˬ miˍ toꞈ baˬ-e kaꞈ, yaꞈ piˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ dawˇ sha ve g'a ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve chaw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 1 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e le, yaꞈ puiˉ awˬ chaw kaꞈ ci jehˇ a shawˉ hpeuꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh taˍ k'ai tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ caˇ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw gawˬ daꞈ dawˇ sha ve cawˬ piˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha awˬ tcuhˉ kuiˬ naˉ leh, g'uiˬ law sha law hpehꞈ ve, theology g'uiˬ law sha law hpehꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a piˇ hpehꞈ tuˬ bon lawˬ piˇ ve awˬ ha hpu shaˍ kanˉ te piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ chi teˇ maˬ cawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ awˬ htaiˍ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a piˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu shaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha. Aˬmenˍ.